tuaj mus Xiav Khuam na. No noj xws li noj zaub qaub, noj nqaij npua teb, noj nqaij ntses pam mooj, noj nqaij tsaug. Mau kev na, tab tom mus xeev na, tuaj txog ntawm thaj xim no na yom, noj mov ntawm no na, noj ua ke na, ntxim qab tshaj. Tab tom tuaj txog kiag rau ntawm moos dab tsi, Xeev Khuam lawm. Qhov no ces thiaj yog Xeev Khuam tiag tiag na. Qhov no ces yog ib lub vaj loog vaj. No mas thiaj yog Xeev Khuam txwj Xeev Khuam laus na, nyob rau sab tod ces nws kuj yog lawv hu tias, tam sim no mas lawv hu tias Phooj Xa Vam. Rau phab sab laug no no ces nws kuj yog mus rau tom Phooj Xa Vam, ho mus rau phab sab xis ces nws mus rau sab Moos Moj no rov qab les rau sab thaj xis rov qab mus rau Xoj Paj Xas mus rau Lav Xaus lawm na. Cov no ces mus rau txog tom Phooj Xa Vam lawm na. Tus ib hnub tav no, sij hawm no nws kuj yog li uas 13 moos pais 41, yog 2 moos suav yom. Tseem lub nroog no nej saib hais tias tau muaj ntau lub niaj ntau lub xyoo no nws kuj vam meej mus lawm qhov ntau lawm thiab. Tiam sis qhov vam meej tiag tiag nws nyob rau tom Phooj Xa Vam ntawd na. Qhov no nws yog lub nroog cauj kauv cauj laug puag thaum ub los xwb, sab saum tej no hnov lawv tias puag thaum ub yog tej tsev txwj tsev laus xab maim nais phoo los na, tej qub txaj qub teg Nplog cas tsev tias mus lam luj no los hais tsis tshua meej, Nplog thiaj hais li no ces nej cia li khaub cai yuav kom maj eb maj thuj thwj thwb ces tsis thwj, tuaj pem toj siab tuaj rau hauv nroog xwb ces tsuas hais li no tau rau nej mloog ces yuav li ntawd tib na. Sib ntsib tom Phooj Xa Vam na, no kuj txog kiag hauv xeev lawm yom. No lawv kuj tias Moos Khun. Txog kiag ntawm Phooj Xa Vam no na, tab tom tuaj ntawm ib lub tab laj, ncig lub tab laj uas xyov lub npe hu cas na, lub tab laj no na. Lub tab laj no lub tab laj tshiab xyov lub npe hu cas tsis paub thiab. Lub tab laj no lub npe hu tias tab laj Center no na yom, kuv tsis paub thiab na, tab sis lawv hais li ntawd. Qhov chaw nres tsheb zoo yam no na yom, ces nej pom xab thij no nej yeej paub tias yog lub tab laj hu li cas na yom. Es kuv tias kuv twb haj yam tsis paub li, kuv tsuas yog lam thaij xwb na. Peb mus ua ke rau sab saud, lawv hais tias muaj khoom muaj no ntau kawg no thiab na.